Gotinên xweş kevira nerm dike. Win jî dema xwe û rojê xwe û kêliyê xwe hemî bi gotinên xweş dest pê bikin û jiyana xwe bidin afirandin û avakirin li ser vî bîngehî. Dema we xweş bê temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM, dîsa ez bi we re me bi xelekek nû ji bernameya me ya pêşbirka rojiyê. Em ê dakevin nava gel, pirsin me hene em ê bidin ber wan ji wan bipirsin û em ê bersiva ji wan bigirin, diyariya pêşkêşî wa bikin bi me re bin. Merheba ji te re. Baş, çawa? Sax bê, tu çawa yî? Baş. Navê te dikarim nas bikim? Mihemed. Mihemed, nav li dinê bê Mihemed. Mihemed wa tu ji dibistanê hatî te bawernama xwe girtî? Ne wilo ye. Asta te çawa bû di xwendinê de li gorî mamoste ji te re got? Baş bû. Baş e. Ji te re di bawernameyê de jî daniyê tu baş bûyî serkeftî bû. Ê baş e serkeftin ji bo xwendina te. Di refê çenda bûyî Mihemed? Ê şişa. Ê şişa. Niha tu bûyî ê hefta îcar ne? Gerek ana kîj te bi kursê tê bêz bûm refê hefta ne wilo. Pîroz bê Mihemed. Mihemed zê pirsekê jî ji te bikim. Çi? Ez binerim ku heger tu bersiva rast bidime ez ê diyariyekî xweş bidim te. Pirsa min dibêje tiştek dinivîsêne lê naxwînê. Tişteke dinivîsêne lê naxwînê ew çi ye? Gelo pirtûk e yan pênûs e yan mastare ye? Pênûs. Pênûs. Çima pênûs? Ê çima pênûs Mihemed? Na mastare ye. Na na şaş nek pênûs e lê çima pênûs? Dinivîsênê lê naxwînê ne wilo ye. Ne wilo ye. Belê. Mihemed bersiva te rast e nefikir gelekî. Bersiva te rast e pênûsê tu bi ser ket diyariya te ji pêşengeha reşo. Pîroz bê Mihemed. Merhaba ji te. Serçava. Çawa yî? Dikarî navê te nas bike? Xezal Elî. Xezal serçava. Xweşiko wele hêdî te çi bikî ji maykê te biştexli ka bêj. Te tiştekî bêj. Wê bixwe. Nayê xwarin veya mere pê tiştexli. Navê wî çi ye? Cûdî. Cûdî nav li dinê bê. Ez ê pirsekî ji te bikim. Gote bersiva rast da min zê diyariyekî bidim te. Te hatî vir ji xwe tu tiştekî bikire ji bo îdiyê ne? Cûdî bi red lî hey bixwe. Te tiştek jêr kerî? Erê wala. Ji bo îdiyê. Te çi jêr kerî? Wala kilaş e. Kilaş xweşik e. Gelek. Cûdî pîroz be ji bo kilaşa te. Sağ ol. Pirsa min dibêje dara xurma temenê wê çiqas e, emrê wê çiqas e? Yanî ji çiqasî heya çiqasî jiyan dike? Emrê wê? Texmînî ye yanî ha. Yanî ji gulê 100 salî heya 200 salî. Heya 200 salî. Ji 150 heya 200 salî jiyan dike. Ev e bersiv rast e. Ji xwe em bêjin berhemê dara xurma jî piştî çar sala heya pênc sala nih berhem dide û nih mere jê dixwe. Ji ber vê yekê jî tu bi ser ket diyariya te şêrangeha Besam. Pîroz be. Merhaba. Ehlên. Tu çawa yî? Baş im. Çi halê te? Baş im tu sax bi. Tu kîjan refî de yî? Ez refê pêncam. Refê pêncay. Tu vir hatî dibistanê ji bo çi? Ez hatim ji bo em ê celabsê. Bawernameyê xwe hûn bigirin. Di nerîna te de serkeftî yan na xwendina te îsal çawa bû? E serkeftî me ez ewwel derket. Tu daimen ya yekê? E e. Ê baş e pîroz bê. Navê te çi ye? Ala. Ala nav li dinê bê Ala. Ala ez ê pirsekê ji te bikim mêzên min ka tê bersivê bidimî yan na? E. Hejmara diranê şîr di devê zaroka de çiqas heye? Hela ji min xiyare te biber min. 20 yan 21 yan 22? 20. 20. Tu tekîd dikî? E. Miteekid î? Ser te çûye ev pirs di xwendina te de? E mezin bi ser me çûyî be ser zaroka bi ser me Ne. Hejmara diranê zaroka yan yê şîr 20 diran e. Ji ber vê yekê bersiva te rast e ala û pîroz bê tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Şagirtek dinê hêja li delal li vir heye. Mê pirsekê ji wê jî bikin lê destpêkê mê wê nas bikin. Merhaba ji te. Ehlên. Çawa ye? Hem em baş in. Navê te çi ye? Lorîn. Lorîn nav li dinê bê. Lorîn wateya navê te çi ye? Nza. Te wilo kir min got belkî ana tê bêjê. Nza. Lorîn ji lorandinê hatiye ne wilo ye? Lorîn ez ê pirsekî ji te bikim. Pirsa min dibêje tiştek dinivîsênê lê naxwînê çi ye? Dinivîsîne bes naxwîn. Qelem. Pênûs e. Tu tekîd dikê te çi zû bersiv da. Ino berê me me ji hev digoja me dikir hezûre. Ne we dikir mamik hezûre. Hezûre yanî mamik bi kurdî ne wilo. Di refa çendayî Lorîn? Ez a şeşa me ez ê giz bawernamê bistên zêm ahd. Tê here a hefta. Tu tekîd dike no tê here a hefta? Tu miteekdi? Ez miteekd. Jêhatî di xwendina xwe de. Navê mamosta te çi li dibistan? Botan. Mamosta Botan. Silav ji bo mamosta te Ehlen û serkeftinê ji te re dixwazin. Ji xwe diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. مرحبا. اهلين سهلين. كيفك؟ والله الحمد لله. رمضان كريم. علينا وعليك ان شاء الله. كيف تحضيراتك للعيد؟ والله يعني هلا نازله على السوق شو بدك تشتري؟ والله شو اشتريتي؟ لا هلا ما اشتريت ما شيء. اشتريتي لا شيء. شو ناوية تشتري؟ والله بنطلونات للاولاد الله يعز خفافيات لباس ضيافة عيد هيك شيء. كيف ضيافة العيد هاي؟ في شيء ظريف حلو؟ والله لسه ما عجبني شيء. آه بدي اعرف اسمك كمان؟ عايشة زبير دياب. عاشت الاسامي يا الله عائشة. يسلمك. عائشة بدي اسألك سؤال. تفضلي. إذا جاوبتي بعطيكي هدية بتزيدي فوق مصرياتك وبتشتري. الله يسلمك. تفضلي. عائشة سؤالي بسيط. تفضلي. مو كثير صعب. الذهب الأسود. أيوة. شو هو؟ الذهب الاسود. هلا الذهب الذهب اللي الذهب الذهب. آه. آه. بس شو كمان بيحكوا له الذهب الاسود؟ الذهب الاسود والله. الجمهور فيكم تساعدوه. انا زوجي انا جاوب. آه، جوزي. إيه، خلي جوزك معروف يساعدك. النفط. النفط. عم يقولوا عم يقولوا النفط انت شو النفط. بتقولي؟ متأكدة؟ بلكي بدهم يخسروكي ما لا يعرفوا. النفط. النفط آه. متأكدة؟ متأكد. أيوة. جوابك صح هو الذهب الاسود هو النفط. الف مبروك ربحتي معنا هدية مقدمة من مركز رسيني. يسلموا حبيبتي. الله يسلمك. قوت بشتر Çaval û ser Çavayê? Sağ serî. كارنا بتناسب Navê Ferhad serî kaniyê me. اشترك عني تبرجيان برجيان كم ابو تقريبا صاروا نيفك Ji dema êrîşê جا ما de êrîşê de em em Vay cejn nîzîk dibe Ee. bi hatina vê cejnê bi nîzîk hatina wê hêviya te çi ye? والله هيفيا ما ملت قش فقر مالي خدا وسلام شيء بدو منطقي ده ويعني بس ايدي وقنقو على وستيا. لا ملت وستي يعني قرق چار سنه بفتشي هاني يعني قرق اري والله Ji xwe ev ê hêviya me Ee. û hêviya her kesî ku gelê me yê Serêkaniyê, Girê Spî, Efrînê hemî Giş hemû veger malê xwe de, erê wallah. Bêguman Dirbêsiyê jî mala we ye. مالا مير والله تقصير ناقش مرة جاميرا قش شعبي منه مش مرة تقصير ناقن يعني بس تبقى انك مالا مرة او زيادة يعني شيرين Ee, Ez ê pirsekê bidim كرم te. كبيجي Pirsa min dibêjî tiştek dikarê rakê keşteyê, keşte yanî sefîne. ايه Lê nikar rakê bizmarek. ايه اه بحر يعني Derya. آه، دريا بحر Tekîd dike. هذا اكيد آه، والله te zû pê derxist. سلسلة Bersiva te rast سلسلة e. نصباش وري Serket diyariya te jî ji mehella Dedoş ya Dirava. سباش Pîroz be. وري سلسلة Te hêjayî. سلسلة سلسلة. سباش وري Merhaba. Çava. Çawa ye? Çava. Çava. Sağ başin. Dikarim navê te nas bikim? Muhammed. Muhammed. Nav li dinê bi Muhammed. Tu çi karî dikil vir Muhammed? أنا برش حاطة. Te li alî bavê xwe آه. dike. Karê we ye. آه. û kar çawa ye? Ez me heyî beriya wê. اسمها هي û esarê we çawa ne? باشا. Te mura'a zibûna dike? Çawa em Kaftekî Muhammed berê xwe bidike mîre? Çava em lakin wê bikin civarê. Ee, Muhammed pirsa min dibêje. آه. Geristêrk yan kewkebê herî nîzîkî erdê ji bilî heyvê ha. آه. Çi ye? Navê wî çi ye? زهور Zöhre? زهرة. Tekîd dike? آه. زهرة. Zöhra ye. Hew bersiva te a dawî. آه. Eywa. Bersiva te rast e, pîroz be. Di bi ser ket, diyariya te jî ji zêrê dirbêsiye. Tamam. Kerem bik. Habeşter, أهلا وسهلا. çawa ye? باش ساتشا. Sağ be başên. Kêfxweş bûn ku me te dît. Navê te çi ye? أيدل. Aydil nav li dinê be Aydil. Wallah navê te pir xweş e. Sağ be. Şêrîn e. Kî ev navê şêrîn li te kiriye? جام. Ca te silav ji bo dayika te. سام. Aydil ez ê pirsekê ji te kim. Ez binerim ka tê bersivê çawa bibine. Pirsa min dibêje tişteke ratkî keşteyê sefînê lê ranak bizmarekê. آب. Av e. Çima te wilo zû da? إيه، يعني راج السفينة بس نكا بزمار جراند دات كم بس أبي Ya ji ber sefîne textê ratkê. Lê bizmar hesine nikar. Kar. Ne wilo? Ah. Ev e bersiv. Aydil bersiva te rast e û ji xwe te bi ser ket. Diyariya te jî ji pêşengeha kerem pîroz be. Aydil ez ê pirsek din ê ji te bikim. We ji bo cejnê we kulînçe lê xistine yan na we çêkirine? Me lê xistine. Hûn ê hîna lê xin, ne Ah. kengî lê xin? أبش إيرو Yani hûn ê يا berî cejnê. Ne Ah. wilo? Dayika te lê dixe kulîça. Tu pê re alîkar dibî yan na? Tu pê re alîkar î? Tu zanî kulîça çêke? Ne gelkî. Bes dama alîkariya yê dike ji bo tu lê sî bikî. Belê gelekî baş e û ji xwe ji niha de em cejnê li te pîroz dikin û spas ji we. مرحبا. اهلا. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. انت من وين بالاول؟ قيروان. من قيروان. أي. يا اهلا وسهلا. شو اسمك؟ ايمان. ايمان، عاشت الاسامي يا ايمان. شو جاي تعملي بالسوق اليوم؟ والله جينا على السوق ناخذ هدوم عيد، ناخذ حلو. بدك تشتري هدوم؟ إيه. اشتريتي لها الصغيرة ولا لسه؟ اللي اشتريت لها. اشتريتي لها. إيه. كيف الاسعار منيحة ولا والله. غالية؟ والله بي غالي وبي رخيص يعني، يعني في ماشي. مشكل. ايوه مشكل ايه. تمام. ايه. بدي اسالك سؤال. إيه. شوف اذا رح تعطيني جواب ولا لا. إيه. سؤالي بيقول شو هو الذهب الاسود؟ النفط. النفط؟ إيه. ليش متأكدة النفط وجاوبتي بسرعة؟ بلكي مو النفط. هيك يعني. هيك بيقولوا. إيه. هيك بيقولوا يعني هيك إيه. سمعانة. إيه. بيقولوا للذهب الأسود النفط. ايه. ايه. جوابك صح وربحتي معنا هدية مقدمة من مطعم أبو هشام. تفضلي. Pîroz be ji bo çi kesê ku îro bi ser ket bi me re pêşbirka rojiyê. Rojek dîsa xweş bû ji bernameyê me yê pêşbirka rojiyê. Vê kêliyê bi xatirê we li benda me bin heya sibê.